Y bueno chicos, ¿cómo están? Yo estoy súper bien, pero bien. Perdón que no subí muchísimos videos en casi un mes o más meses. En abril creo que no subí videos. O sí. Abril dije, creo que subí un video así de Pascua. Pero en mayo creo que... En mayo no subí ningún video, perdón, me faltaban unas vacaciones. Y bueno, quiero disfrutar este día muy bien. Quiero disfrutar muy bien este día porque mañana tengo que pensar el estudio. Están mandando tareas ya, pero yo la voy a hacer. Ay, no, yo la voy a hacer mañana. Es que un descansito más, ¿no? Y bueno, chicos, un descansito por hoy no está mal. Ay, es que la iluminación no me gusta. Así queda muy oscuro, muy trético así. Así queda como muy pálido. Ya fue. Así. Aprendo. Bueno, este video les voy a mostrar mi colección de slimes versión 2020. Toma. Empecemos por cuál. Por este slime. Sí, es una LOL, pero yo lo guardé aquí. Estaba pensando en guardar acá, pero yo dije no, porque se va a secar y no puedo abrir. Ay, no puedo. Ya está. Miren. No sé si se ve, pero es color menta verde. Escuchen los sonidos que hace. Qué relajación. Es así. Muy cool. Yo no le pondría un slide chill drop porque no es chill drop. Tampoco no es una piedra, no le pondría piedra. No sé cómo es, creo que es un slime zombie por el color. También les tenían que decir que creo que no sé cuándo, pero estamos por invitar a mis primos. Y estaba pensando en hacer un video con ellos. Estaría bien cool, muy cool. La verdad. Bueno. Sigamos con este. La tapa no tiene nada que ver con el diseño, pero bueno. Miren, este es demasiado fluffy, es demasiado... Ay, esponjosito. Ay, no. Y tiene brillo, no sé si se alcanza a ver. Ay, se alcanza a ver unos brillos. Lo que vieron parece basura, pero no, en serio son brillos. Como muy esponjosito este. Es muy cool este. Es muy cool, la verdad. Tampoco no es childro, así que está cool. Y tampoco es duro. Es suave, se siente la textura. O sea, escúchenlo. A ver que no se me pegue en el pelo. Se siente childro. Se siente suave, muy suave. Ricos suaves. Esto tiene un alto grado de diversión. Sigamos con... Sí, la verdad, estoy guardando muchos slimes en el OL. Lo siento, es que como tengo bolas de OL, estoy aprovechando. Y miren, este es rosado con tonos morados. Así. Es morado no sé cómo describirlo.
También tiene unos brillos y piedritos. Quiero encontrar acá. Ay, no sé si se ve, pero ahí hay una piedrita. No sé si se ve. Y en ver videos de youtubers me dio ánimo para pues hacer un video. Porque estaba muchísimo tiempo que no subía un video. No jodo, a ver, porque no sé. Tengo miedo. Tocaron la bocina. Alguien, no sé, en serio. No, en serio, no sé. Porque ahora, ok, no les voy a contar toda la historia. De seguro sus madres deben de saber, ok, me siguen, deben de saber. Ok, esto es este. Y está puesto en un tupper de curry. Curry. Bueno, yo le voy a decir curry. No me sé el nombre. Pero sé que curry es un nombre cool. Y este también tiene brillos. Muchos brillos. Bueno. Ya vamos a guardarlo. Esto lo voy a censurar. No vaya a ser que salga en el video. ¿Por qué? Porque está en las piernas del chancho. Es algo que me dio mi hermana para... Es como un pop socket. Bueno, sí, le podríamos decir un pop socket. Porque es así. Es una parte del chancho que es un pop socket. Y adentro del pop socket tiene... un slime. Es muy cool este pop socket. Y es muy gracioso. Es que no quiero que me censuren el video. No quiero, la verdad, porque si me censuran el video, ¿de qué va a servir subir un video? No sé. Ay, se quedó un poco de slime, no sé si lo pueden ver, pero bueno. Es así. Este también no es un slime como Childro. No. Yo le pondría uno que no es un slime Childro. Y encima creo que ayer lo hice. No lo hice ayer. No, bueno, no sé cuándo lo hice, pero sé que lo hice unos de estos días. Creo que la otra semana. Ok, no sé. La verdad, no sé. Este que está puesto en un Pupsi Slime de la Mona Lisa, pintora mexicana. Y nada, está puesto en la Mona Lisa. Es un llaverito, pintora mexicana, para que lo saben. Y tiene acá una abertura porque es de un Pupsi Slime. Ahí está, también es rosado. Este ya es un poquito como lindo, como elástico, como Spider-Man. A este no le pondría chirlo. Le pondría un poquito duro. Le falta un poquito de agua. Le había puesto, pero hace como 3 horas. Y bueno, sigamos con esto que se está despintando. Uy. Miren esto, se está despintando acá. Uy, no, espero no manchar la cama. Ay. Estoy pegoteando la mano, miren. Ya tengo un grano de brillo. Ay. Ay, encima tiene agua. La reconferencia. Me estoy haciendo mal el dedo y me estoy manchando. Y me estoy manchando toda. Ay, no. Ay. Tiene que ver todo. Ya hasta se pegó. Ok. Aquí está el slime. Y si a este le pongo un chirlo. Para la gente de otros países, pero sé que me siguen gente de Argentina, chirlo significa como aguado. No sé si acá en Argentina le dicen. Yo soy de Argentina, pero pues, yo le digo chirlo. Como acá se dice, no sé si
se diría en otros países. Así que nada, dejo la duda ahí. Ay, estoy manchando el slide, se va a convertir en morado. ¿Cómo demonios lo meto? Miren, o sea, esta es la parte que está así, miren. Yo le paso el dedo, se despinta. Ay, Dios. ¡Ah! Oh. Tenemos que meterlo a la fuerza porque tengo miedo. Ay, espero que no salte agua porque me mancha la cama. Ok, ya. Se tiene que meter más adentro, pero yo lo voy a dejar así. Me estoy pintando toda la mano. Bueno, acá tenemos el grande. Y está manchado. Dios. Es en una cajita de maní. Salió, bueno, barato. Pero igual no voy a mostrar el total. A ver, que no lo abro. Ok, ya te da. Es este. Es un gran slime morado. Me gustó mucho la consistencia. A ver, de no mancharme. ¡Ah! Se enredó. Ok. Está así. Miren. Muy cool. A esta le pondría que le falta un poquitito de agua. Solamente un poquitito. Porque se siente cool, sí. Pero le falta un poquitito de agua porque está medio sequito. Pero, o sea, si vos haces un slime en invierno se te va a secar por el frío, así que eso no lo puedo discutir. Y tiene un pelo. Casco, tiene un pelo, no sé si se nota. Pero tiene un pelo. No me animo a tocarlo. Sé que son míos. O sea, sé que son míos porque yo ando con toda mi vida con el pelo suelto. Hasta con ir a la escuela. Primero iba con el pelo atado y después me sacaba la trencita porque era incómodo, no sé por qué. Miren, era incómodo. Hasta en bebé, que los bebés a veces usaban colitas y yo no usaba. Pero no vamos a hablar de mi vida. Y bueno, chicos, eso es todo por este video. Espero que les haya gustado. Lo hice un poquitito largo para pues que tengan algunos tiempos de diversión. Espero que les haya gustado. Después subiré otro videito. Adiós.